Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus nyob rau kuv tshooj YouTube, ib tsoom uas pab tiv tas kuv tshooj YouTube, ua tsaug rau ib tsoom saib txhua tus. Ntawm no yog peb tsim zaj movie ua si tuaj ua teb noj ntses xwb na, txawm tias zoo thiab phem los nej ho nrog tiv tas kuv thiab. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas los nrog saib na, ua tsaug ntau. Yog, ntuj mas poob siab kawg. Ces ua ces pliag nkees ces leej twg saib ces mus da dej, qhov twg tsis ua teb ces mus xaum ntses hauv. Kuv nkees ces kuv xaum ntses yog. Ces kawg yog. Ya tus suav ho. Tom no es, sab los cas yog ua no tsis zoo ces li. Peb hnov tau yog no tub ntxawg cas cas. Cov yawg, hnub no niam lawv mus teb tas tshuav peb xwb, muaj ob rab txuas no ces ob tug pem ua ntej ib pliag saib mam los hloov na yog. Neb pais luaj ntej ces tub npawg Ntses wb nyob, ces ib pliag neb saib ces neb los hloov ces mam pais. Ua li ntawd pais. Tsis khwv, nkees nkees luaj qhov no xwb, mus pem cab qhov pab pem li. Wb twb luaj txog ze no ces ob yog nrad pw kom xov tooj ces wb mus pauv nkawd, wb sab lawm. Wb twb luaj pem de wb sab sab ces pauv wb, wb so ib pliag na. Neb pw ntev, neb tsuag tsuag, neb pw ntev lawm. Ub, tav su ces kuv nkees thiab ces kuv pais xaum ntses pais, ob peb tug ntses los peb ua su yom npawg Ntses. Kuv pais luaj teb, kuv pais xaum ntses ib pliag ntawd ha. Seb pom ntses peb ua su yom. Pom peb luaj teb ob ntawd sov sov ces koj coj kuv mus dej. Seb neb pais dej tsis pais los kuv mam pais kuv mas. Ua cas koj cia. Neb pais nrog kuv xaum ntses mas. Koj kom tsis pais mam rov qab tuaj wb saib saib lawm. Ub, yog dej ntshiab kawg yom. Dej ntshiab kawg. Peb mus txog yom. Ua tas koj pom khiav twg a? Qhov no los. Ua yog los koj os. Tag kuv tus nrag tau li. Ua lab kuv tus los. Lab ntses tag tsis. Ob tug tag pom ob tug los xwb. Pais paub su yom. Ua yog cov niag qws luaj lawv tsis tu a. Ob tug wb hais os, kuv pom khiav tiag. Ib yam kuv pom teb kuv tuaj los kuv pom khiav tiag. Ces kuv hais, peb txog kiag tiag. No ntses dab tsi a? No coj pam niag no. Pam niag cas nyob no? Ib yam tus dej yeej muaj. Los. Tag kis kuv pom tseg pab tuaj txhom pem yug. Los tiag. Ntshe lawm hab txhom cov loj no. Yog hnub no peb puv zoo kiag lawv ob tug ntses yom. Xaiv peb noj mam qhuav. Cav tsiam no. Mov peb twb luag tsis muab noj na. Twb yog wb keeb txhom kawg thiaj lawm. Yog tias hnub peb txhob txhom ntses ces peb ces yoo ib hnub yuav cas nyob tawm hnub. Peb tub nkeeg tsis haum yav tsiam npub npub yog. Tuaj teb ntses. Ua maj noj ntses os, ntses luj luj. Peb puag qab ces. Qab tiag. Ua yam kuv ces ib pliag kom sev no ces muaj tuaj nthav na. Koj tus tsis mus tua qhov no twb tau. Yog tsis tua tus qab tshaj koj hais ko. Tuag ces wb tau xyuas cov no no, wb ob leeg ces leej twg ntag. Hnub no kuv xav tias peb tuaj teb noj mov qhuav los sis tuaj txog nab qai hab qos dej peb tseem mus txhom ntses hauv ho. Kuv tseem txhom lawv ib tug no ho, qos dej tseem txhom lawv ib tug no yom. Yog kawg hab xav hnub no ntuj paub peb tuaj teb peb kees hab tuaj pw, peb lam mus txhom ntses ob tug tuaj noj kawg yom. Tsis tas ces noj, tsis tas ces noj mas noj. Noj muab hmoo, neb mus txhom tau ntses los. Yog wb nce txhom tsis laib li os. Hab xav kuv pom os. Tsis muaj nplaum yom. Nplaum zig mas qab heev. Qab tiag. Tus zaum peb tuaj luaj teb yog tias tshav ntuj kub peb rov mus txhom luaj thiaj laib os. Peb rov mus txhom luaj teb. Ib pliag noj mov tas peb rov qab mus luaj teb dua. Luaj teb tag kis peb mam tuaj dua. Peb laj. Ub, tag nrho hauv os. Qab kawg. Koj ntau tsuag plab. Tsis tau tsuag li ho kuv. Yog, npaj tuaj txhom, npaj txhom ces peb txhom ib leeg tus. Npaj txhom tsev, tus tsev noj kiag npaj. Kom niag tsau kiag nws npaj txhom mas kuv txhom kiag tim lub qab zeb uas kuv txhom lawm loj loj. No kuv txhom kiag tim. Yog wb tam txhom wb qhov qub yom. Tim mas muaj coob. Nws npaj ces tim xyov puas muaj, muaj qhov tshiab ho yog. Yog. Tsis paub. Ua yog, tag kis no wb twb luaj luaj ib tam su nkaus wb sab sab ces wb los pom neb ces neb tsis tau pais luaj ces peb cia pais txhom ntses thiab ces noj su tas ces neb mus luaj es wb ho so ib pliag. Neb luaj tsis neb sab ces wb mam li los pom neb mas. Laj luaj thaum qhov nkees koj tas wb twb luaj lawm. Yog, wb twb luaj teb pag tas ces nkawd twb pais luaj ces wb sab ces wb pw seb kuv puas npau suav pom kuv tus Maiv Hnub. Es koj? Kuv pw kuv pom tus Maiv Siab Dawb. Los ces pw, nyias npau suav pom nyias tus. Sab, sab dhau nyob nkees nkees ho fab fab dhau. Luaj caij nees luaj tsuag yog. Keeb dhau. Tam no hnub qis, pais tsev na yom. Wb pais tsa, wb pais tsa kom hnub qis ces pais tsev sab lawm. Koj paub tias kuv tseem pw, Hmoob Suav pom kuv tu Maiv Hnub, kuv mam sib hlub zoo zoo, kuv muab nws yawm tiav kiag teb, li puas rau pom, kuv twb hle ci kuv vaj tom yuav ua. Neb tseem nthe nws rau ntub pawv tas hab. Tab tom Npauj Suav pom kuv tu Maiv Dawb, tab tom sib ua. Koj Npauj Suav pom dab tsi? Kuv tab tom Npauj Suav pom kuv tu Maiv Siab Dawb tab tom mus saum yaj. Neb tsis ntseeg pov tseg neb tseem cia wb noj. Wb tseem cia neb noj, neb tsis noj ces nyob no tag kis peb tuaj teb, cia peb txhom tsev ntses peb thiaj li tau ntsws mov noj. Tag kis tsis noj tsis pov tseg neb na. Suav, muab Suav pov tseg tsam tag kis peb tuaj ces muaj ntsaum ces tsis muaj kws nyob, tag kis kuv mam peb txhom kom lawm. Cov loj tshaj cov no. Tsis Suav, neb tsis Suav ua tau qe neeg. Ua no ces peb ua txaj tub pw mas. Muaj ntsaum. Neb mas zoo pw es Npauj Suav pom nkawd. Ub, lim ces peb tsev os. Peb tsev tsam tus muam nram tsev nws muaj nrog ces nws tsis hauj lwm ces nws nrog nrog mus si os, tshuav ib tug phooj ywg tsam pliag mus tsis muaj twg pub ces tsam pem xeem nyuj ces lig lig ces peb mus tsev os. Koj ua cas ua tsis zoo li?